Shalom. Horas madi hita amang inang, adorang so masuk hita tu parmingguon, tabegema ede pujian sian iana kota, paduan suara gita harmoni.
nuaeng masuk mahita tu acara parmingguon. Dihamu amanami, inanami, yanakonami, nang naposo bulung, nama dohoti parminggonon di bagas joroni tuhata, suaksongoni nang ni amanami, inanami, saudara-saudara kami, nama dohoti parminggonon marhite live streaming, hami atas nama Parhaladoni Huriata, pasahaton, selamat hari Minggu ma dihita saluhna. Adorang sotamulai marhadaulaton marsaor do debata tapake matiki sangobas martangiang di bagasan rohat tabe martangiang mahita. Amin. Tapuji tuhata mared de mahita. Marhite-hite guarni todi parbadia natu mapalangit dohot tanoon. Amin. Songonon didok Tuhan Yesus, Roma hamu tuau hamu akan aloja jalana sorat upasonang pehamu. Buat hamu ma augaku tu hamu guruhon hamu ma sianau. Aina lebok duau jalana serep marroha asa dapotan paradianan hasonangan todi muna. Haleluya. Martangi yang mahita. Ali Tuhan Yesus Kristus hodo panodang nasitong nama nodangi ganuk jolma nadi portibion. Sodakon mabohim tuhami jala parbadiai marohanami, asa hutadahami dalan hangoluan marhite siani. Sairajai mahami asa unang manibil hami siad dalan nasitongi. Ali Tuhan Jehovah patok tong marohanami marhaporsiaon tuho, marhite-hite todi parbadia. Amin. Tapuji tuhata marede mahita. Ooh.
Matangihon ma patik ni debata di minggu sadarion ima patik parjolo dohot lapatana. Patik parjolo ahudo Jahoba debatam ninna debatata dang jadi marakup ahu wahenomu debatam. Dia do lapatani odo ikon ubiar rohata jala humolong jala upos mida debata asa mida nasa na adong. Ido sahatna atong rap mangidogo gomahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon naubar tupatikmi. Amin. Tapuji Tuhata mared demahita. Potima dosata tuadopan ni debata martangi ang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na sohatu dosan jala amanami. Hujau hami do guarmo nabadiai ala natargugot hami marningot dosa nami. Sai marasini roha maho midahamion. O Tuhan Yesus Kristus anak ni debata nagabe jolma ala ni hami. Namate jalana hehe sian namate. Nama naik tubani wagijang doho mangodihon hami. Asima roham di hami, say patoktong madihami roha hamuliateon tuho. O todi parbadia pangapul di namarsak roha, pamalung masaluhut na bernit binahen ni dosa nami. Romaho mangingani hami, asa marlasmi roha hami mangulahon lomoni roham. Hodo parhitean ni nasa asini roha, say unang tulak hami, say tangihon mahami ho ale debata ama, anak dohot todi parbadia. Amen. Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosa. Roma hamu tuau asa mangolu todi muna nina Tuhan Jahoba. Tungsura rara dosa muna songon abit bunga dap-dap. Botardo bahenoku songon itak. Nangpe rara songon abit hasuba gabe songon hapas do muse. Hasangapon ma di debata nadigijang. Amen. Tapuji Tuhata marede mahita. Thank you.
pangihon ma hatani debata epistel di minggu sadarion, ima natar surat di buku Kolose sada, mamuka maisian ayat 24 sahat rodi ayat 20 sia, tajahama marsikat sorin. Lasdo rohaku nuaeng di aka hapor suhoku nahumokop hamu, jala marhite sian dagiku hugohi nahurang dope, diaka natinaoni Kristus, humokop dagingna ima huriai. Naunggabe parhaladoni dia au obar tu pangaradotion ni debata na pinasahatna tu au ima namanggohi hata ni debata nang diham ima hahomion nabuni na jolo sian mulani mulana marsudut-sudut alain waeng di papatardo tu aka nabadiana aitu nasida do nae pabotohonon ni debata surung ni hamuliaon ni hahomionon di tonga-tonga ni aka parbegu ima Kristus di bagasan hamu si horkon pakirimon di hasangapon ibana dohu bari tahun hami hupaingot jalehu ajari hami nasa jolma di nasa habisuhon laho pajongjong ganup jolma ripas di bagasan Kristus ido huhalo jahon mardongan parukilon marguru tu hagogoanna nagogo situtu makorkon di bagasan au ido sahatna martua do akan atumangihon hatani debata jala nau peopsa. Amin. Tapuji tu hata marede huria mahita. Tidakon ma haporseotai songon nahina tidakon ni dongata sahaporseon di sadok pertibion rap mahita madok au persea di debata jahuba ido ama pargugu na soatu dosan na tumopalangit dohotano au persea di Yesus Kristus anak ni debata jahuba nasa sadai ima natinubuhon ni si Maria na gabi-gabian si atodi perbadia adorang suabubuhan ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni silatus nama tetar pajal doi bana di hau pinor silang na tua tu banua turu dung ditanom na mulak mangulu di hari patuluhon nama naik tu surgo lau hudul tu siamuni debata jahoba amanai pargugu na suatu dosani disimai bana pai mamulak sogot tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate au persea ditodi parbadia jaladong sada huria nabadia huria hatopani ala Kristen akan nabadia dohot dia sesani dosa dohot dia tai nama dok mulak mangulu dosogot daging ni halak naung mate dohot dia nguluan na sora sudah amin. Tabegema korsian punguan inahana dungi diuduti musean non korsian paduan suara Emmanuel.
Tabegema tikting namasa doho nanaing si pamasao ni Huriata. Salut. Tikting namasa doho si pamasao ni Huriata. Minggu tanggal 10 Februari 2025. Nabarjulu Pakobasion. Sada-sada goar ni minggu doho topik minggu. Goar ni minggu sadarion minggu Septuagesima topik minggu Jahobado pakirimota. Sada dua berita nasoran. Nah di hari Rabu tanggal 22 Januari 2025 di basa-basa hotu hatado sarada danak bawa di keluarga berkat Alexander Siahaan Inatai Rosida Borusi Mamora Sian Wik Makassar Sada Hipasdo dak danaki suak songoni nang naturasna.
sada tolu tikting naing marbagas tikting paduahon naing majalo pasu-pasu parbagason ma Indra Bastian Situmorang anak ni amata mangiring Situmorang nahinan tubuh ni inata ramian boru manulang ruas ni HKBP Keramat Jati sian wik tengah dohot orwana Diana Fatmawati boru Sitorus boru ni amata tumin te Sitorus tubuh ni inata Lesmawati boru purba ruas ni GKPI sei meranti Bagan Batu pamasu-masuon di Patupa hari Sabtu tanggal 22 Februari 2025 pukul sia wib di HKBP Keramat Jati Resort Keramat Jati di pasu-pasu Tuhan debatama sakap Parsaripeon Nasidai sada obat koordinasi sermon Parhalado di hari Selasa Nanaing Ro tanggal 10 Februari 2025 buhatama sermon koordinasi Parhalado tahun 2025 masuk pukul 10.30 WIB dohot pembahasan rencana program anggaran tahun 2025 marhite tiktingon disosohon ma tusude Parhalado asaria madohoti sermone sada 5 ruas parguru mamuka hari Minggu sadarion tanggal 10 Februari 2025 tajalo do gabe ruas parguru di Huriata Ima Naparjolo PV Nursita Dida Ayu Ningtyas Sian Gereja Kristen Muria Indonesia Progo tinggal nasida di Jalan Mahakam nomor 40 Kampung Rambutan masuk Wik Rambutan 2 Napaduahon Agung Darmawan sian agama Islam tinggal di Jalan Perjuangan Kelurahan Kebonpala Kecamatan Makassar Jakarta Timur na patuluhon Irnauli Boru Siahan Dohot Thompson Siahan tinggal di Jalan Manunggal Kampung Rambutan sian Wik Rambutan 2 Sadaonom Bonataun Wik Kalisari di hari Sabtu dohot Minggu tanggal 22 sahatu tanggal 23 Februari 2025 patupaon ni Wik Kalisari do pertanyaan bonataun di Puncak Bogor na niuluhon ni inang padita Dr. Anna CH Pera boru pangaribuan tatangnya koma asa dengan mardalan ulaun nasidai 2 Dewan Koinonia 2 sada anggota jemaat baru Naparjolo mamuka hari Minggu tanggal 10 Februari 2025 nunga tajalo gabe ruas ni Huriata keluarga Abdon Widodo Parhusip inatai Dewi Sarina Ripayanti Boru Simamora naro sian HKBP Holbung Resort Bakara Distrik Tolu Hubang Hasudutan tinggal nasida di Jalan Jaaba Kelurahan Tengah masuk ma nasida tu Wik Tengah napaduahon mamuka hari Minggu sadarion tanggal 10 Februari 2025 nunga tajalo gabe ruas ni Huriata keluarga Jonada Parhusip inatai Mas Riana Boru Banjarnahor naro sian HKBP Holbung Resort Bakara Distrik Tolu Hubang Hasudutan tinggal nasida di Jalan Jaaba Kelurahan Tengah masuk manasida tu Wik Tengah napatuluhon mamuka hari Minggu sadarion tanggal 10 Februari 2025 nunga tajalo gabe ruas ni Huriata Ima keluarga Pahala Geraldo Tua si Tohang inatai Yuni Patresia si Marmata na baru Marhasohotan tinggal nasida di Jalan AMD 12 nomor 5 RT 004 RW 002 Kelurahan Makassar masuk nasida tu Wik Makassar sada tatangnya koma nasida asa gabe ruas namangolu di Huriata na patoluhon Dewan Diakonia tolu sada berita namodi na di hari Minggu tanggal sia Februari 2025
Nunga Jumolo Marujungolo Amata Santon Simanjuntak tutup umur 58 tahun 10 bulan na hinabaluhon ni Inata Lis Maria Boru Siahaan Sian Wik BS Taman Harapan tatangya koma keluargai asanggia tumibu tarapul roha nasida tolu 2 Mangapuli di hari Kamis tanggal 20 Februari 2025 nanangro patupaun ni huriatado ima wik rambuta 2 pangapulion tu keluarga Nyonya R Pardede Boru Silalahi alamat Jalan Hanapi RT 11 RW 03 nomor 2 Kelurahan Ciracas masuk pukul 10 sia 30 wib. Nah paupaton nama regam popasada undangan bonataon HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. HKBP Distrik Walu Jakarta manggokon pangula nagoktiki dohot pendamping HKBP Distrik Walu Jakarta lao menghadiri acara bonataon 2025 dohot launching orientasi pelayanan HKBP tahun transformasi nanaing di Patupa Ima di hari Selasa tanggal 11 Februari 2025 pukul 10 WIB Sahatu Nasidung. Tema berubahlah oleh pembaharuan budimu Roma 10:2 ayat 2b. Inganan sopo marpikir HKBP Jalan Damai nomor 1 Pulau Gebang Cakung Jakarta Timur. Opat 2 undangan mengikuti Sinode HKBP Distrik Walu Jakarta. Preses HKBP Distrik Walu Jakarta mengundang pendeta resort, utusan resort ke Sinode Godang, utusan Sinode Distrik dari Sintua, dan 1 orang utusan resort dari anggota jemaat untuk menghadiri Sinode Distrik secara tatap muka yang akan dilaksanakan pada hari Senin sampai dengan Selasa tanggal 3 sampai dengan 4 Maret 2025 tempat Green Forest Hotel Bogor Jalan RE Sumanta Direja nomor 99 RT 03 RW 12 Pamayonan Kecamatan Bogor Selatan Kota Bogor Jawa Barat. Registrasi Senin tanggal 3 Maret 2025 pukul 10.01 pukul 14 WIB. Ibadah pembukaan dan perjamuan kudus pukul 14.1 pukul 30 WIB. Songonima sahat nititing di mingguta sadarion akan naso nijahahon ditiktingon boy mata jahat di baya grup di Wiktabe manang website HKBP Keramat Jati. Jaluk Horas. Tabegema korosian punguan ina.
Tapuji Tuhata maredehuria mahita huhutma tapasahat pelean sada A dohot sada B.
debata na sumurung sian salut na roha di mana mangramoti ate-ate dot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriani Tuhatta saat matuhita ima barita nauli nagabe jamita dihita di minggu na marguar minggu Septua Gesima. Sian buku panurirang Jeremia bidu 17 mamuka mai sian ayat 12 saat rodi tu ayat 18 tajahama maresponsoria tamulaima tangiang ni panurirangi we habangsa ni hamuliaon hati boon sian mula-mula hajongjongan ni habadion nami. Sai homa pamalum au ale Jehovah asatung malum huhilala sai homa mangurupi au asatung dapotan pangurupion au ai hodo puji-pujiokku. Alai angguau dang husosoton gabe parmahan au mangyuton ho jaladang huhalomohon ari namarjeyai hodo umbotosa hatana ruar sian bibir hupe patardui di jolo di bohim. Rakmahita majaha ikon tarurak mian aka namanglili au alai unang tarurak angguau ikon tarsonggot nasida alai unang tarsonggot angguau paroma tu atas nasida diari hinamago imah sahatna. Huriani Tuhata dang terasa behita bongot tu minggu namarguar minggu Septua Gesima. Ima namarlapatan pitu puluari adorang Paskah manang haheoni Tuhatta Yesus Kristus. Jadi mamuka sian minggu Septua Gesima ma dungi Seka Gesima dungi estomihi infokapit masuk mahita tu 5 minggu pasion, 5 minggu reminiscere, minggu okuli, minggu letare, minggu judika, minggu mare-mare. Molo minggu Advent nunga tabolus 4 hari minggu. Ahdo lapatanna di rentetan minggu nahuguari nakaning mulai Septu Gesima minggu sadarion 1 mare-mare. Sia minggu ma persiapatta bahwa menyerukan tuhita sudena marsuaraho tuhita sudena asa betul-betul mahita mangolu di bagasan pakirimoni. Ido di topik minggu sadarion di dok Jahobado pakirimotang imanakin na tatangihon sian sudeka kor baik sian
kor sekolah minggu kita harmoni, kor inahanna, dohot ko penguan Immanuel, dohot penguan ina, condong tusido sude mangarade hita taringotu pakirimoni. Amang inang tentu dang mudah hita mangulu di bagasan pakirimon tutu hattai. Buedo tadok sonari oke. Di bagasan pakirimon doa tutuhani menagam an-on. Alai ternyata Roma ujian jala tiap saat lo hita diuji. Bahkan ada tulisan yang mengatakan bahwa Allah mengizinkan ujian kehidupan menimpa kita. Bukan untuk menghambat, melainkan menumbuhkan iman kita kepadanya. Sangat macai uli doon amang inang molo tatarik secara positif bahwa asa au terbangun hapur siapku na di bagasan hapulinon na di bagasan kesungguhan iman yang tangguh menghadapi segala sesuatu. Molo tabadikon aka tokoh-tokoh di bagasan Alkitab, contoh si Joseph songo dia, si Abraham songo dia, Ayub, Jeremia, Paulus, Petrus. Dangan dong nahurang manang Asia nasida selaku naposoni Tuhani. Tapi bukan berarti mereka tidak punya pergumulan hidup. Semua mereka menghadapi pergumulan hidup. Mereka tidak terbebas dari pergumulan hidup itu. Tidak bedanya dengan non-Kristen. Atau kita bahkan sebut ateis. Bahwa semua manusia yang diciptakan tidak terbebas dari bencana alam. Tidak terbebas dari penyakit yang baru lewat masa Covid. Sudah domangai. Tidak terbebas dari pertikaian, konflik, selisih paham. Baik di internal hubungan, baik di tongah-tongani keluarga. Tidak terbebas dengan perlakuan yang tidak adil. Kita mencari keadilan, tapi ternyata kita mengalami ketidakadilan dari orang lain. Demikian keadaannya. Justru tugas ta ulota wado hita menyikapi keadaan ini. Keadaan nasongodia pena tahilala. Mabaik kita makorhon berdampak pada pertumbuhan iman yang luar biasa. Terhubung hita do Tuhani. Karena Puan Ina Immanuel tadi sudah mengatakan, sungguh tak terhingga kasih-Mu dalam hidupku. Jadi tidak ada alasan kita tidak terhubung kepadanya, sumber kehidupan kita. Didok di
Panurang Yesaya 55 ayat 6. Saya lului hamuma Jehovah bicat tarbain dope jupang ibana jo hamuma ibana bican jonok dope ibana. Bahwa tai dari bagasa turpukon amang inang mengajari hita salutna asa mangolu hita di bagasan pakirimoni halak na mangolu di bagasan pakirimoni ima si partangiang. Jadi omong kosong kita katakan tetap saya berharap kepada Tuhan tapi tidak pernah berdoa. Di bagasa turbukon tung bui mahita bongok disi bohado si Jeremia naposo ni Tuhani panurangi dalam menyikapi masalah hidupnya. Hanya satu senjata ampuhnya. Ima martangiang ibana tu Tuhani. Bahwa dirajumi ibana holat Tuhani do naboi donganna mengatusi keadaanna. Jala disima amang inang terida ma halak na di bagasan parkiloni betul-betul ibana marsi ranggut marhamubaun dang dipaksa be utok-utokna lao mangrupi ibana. Ado halak na di bagasan hamubau ni roha, dia tidak lagi bertahan di dalam kehendaknya semata. Dia menyerahkan hidupnya pada Tuhan. Perbedaan halak namuba ima majalo upah orang yang tidak berubah. Jala na berubah, halak na betul-betul terasa di bagasan pardalanan ningoluna. Dia Tuhani do upana. Jadi upaon amang inang dang semata-mata materi saja begitu. Tetapi itu yang kita mau refleksikan melihat teks ini. Manukut tu dirita wahado tae au. Ngabotul au muba di bagasan ngoluku. Ima hotau di pakirimon tu Tuhani manang suam-suam kuku dope pakirimokku tu Tuhani. Taida bohado parirna. Hacitna dangolna naniae ni panurang Jeremiaon dangolo bangso Juda tuhamu bauni ditulak do hatan di debata ditudalo do debata di pangasao do gogona maminjam hagogoon ni portibion ima misiri asa mangalo Asyur hape ternyata taludo gabe tarteben ma nasida ima di Babel. Ini satu pembuktian bagi kita bahwa
Siapa yang menolak firman Tuhan, siapa yang tidak hidup dalam firman Tuhan, siapa yang mengasaun hagogoon di portibion, dapot nado upahna. Son matarida bohado posisi naposo ni debata si Jeremiaon bahwa ibana betul-betul mengaluhon tu debata. Yang menarik kita lihat di dalam ayat 12 ini, belajar dari sana. Ketika pun dia mengalami beban berat menghadapi bangsa Juda, na takang, na jugul, na jigil, na jengjeng, sudah mai di nasida. Tetapi kepada Tuhan dia sangat hormat. Bagaimanapun ya dibenci dia, tapi tidak ada alasan dia ikut-ikutan di dalam hal membenci Tuhan. Di dok dia 12, owe habangsa ni hamuliaon, hati boon sian ula-mula, hajongjongan ni habadion nami. Panindangyon na macatakas. Alay mulai mang ayat 10 amang inang. Taida ma dison. Songo dia do angguk-angguk na tutuhani di dokma. Ale Jehovah hodo pakirimon ni Israel. Salut aka nama nadikko ko gabe tarurak. Aka namar balik sian au ikon tarsurat guarna tutano. Ala tinadikon na sida mual ni aik hanguluan ima Jehovah. Jadi sianima boy botok kita amang inang nyata pambahenan ni debata tu bangso na jogali na manulak debata jala didok panurang Jeremia muse dia 10 pitu 1 10 ikon tarurak nian aka namangele au alai unang tarurak au iko tarsonggot nasida alai unang tarsonggot anggo au paroma tu atas nasida ari namago jala silopit 2 hapidom na nasida manang kehancuran. Lapatan namang inang bahwa di pasat si Jeremia naposo ni debata alu-alunai tu Tuhan debata asa Tuhan ima mangum nasida asa muba nasida siala ni debata alani dia ma naboi taputik di bagasa turpukon tu ngolutta siganup ari ima naparjolo sudi mahita mangulu di bagasan pakirimon tu Jehovah. Sepanjang ngulut tahun unak kita murah-murah madele karena ada Tuhan penolong sejati ido surung nahita amang inang sian ugamo na laini tung takas do tadada ise tuhatta ima Tuhan Yesus Kristus si paluai na mangalehon hanguluan na manesa dosata jadi dang adong alasata dang marpakirimon tu ibana jala mulata jaha di Rom 5 ayat 5 didok disi halak namar parkirimon dang didok ma murak manang kecewa dia tidak pernah kecewa. Ikon jalota do na terbaik na denggan
Idodidok sada Korin 15 ayat 50 C. Dang magopo halojuan muna di bagasan Tuhani. Napa duaun teteda diritang. Bahwa dang tuk gogota mamikiri salurna. Na masa dihita ado sonari parsoriep tamang inang. Di ulot ta siganuk ari. Di ladang tabe. Ya di pasar. Ya di terminal. Ya di rumah sakit. Ya di tempat aparat negara. Manang sedang pensiun kita. Alaidang terlepas yan. Parsuryo nih. Yang belum putus jawaban. Masih kita berharap kepada Tuhan. Kalau Dia akan memberikan yang terbaik bagi kita. Terkadang kita mengatakan begitu banyak tuntutan hidup kita ini. Dari sudut ekonomi. Apalagi tuntutan kita disayangi. Gitu kan? Imam mau lo tarik di teori Abraham Maslow. Ya, manusia ingin disayangi, dicintai. Ya. Banyak tuntutan kita. Bagaimana anak kita supaya sekolah, supaya sukses. Bagaimana anak kita yang sudah besar, sudah waktunya menikah, dapat jodoh. Melihat zaman sekarang sudah sulit. Umur di bawah 30 cepat menikah. Ku di atas 30. Dong aku pedang manguli do peoma. Imam se dibadi-badikon, kan? Begitu. Kenapa rupanya kau nggak menikah, Imam se? Karena aku sudah mapan. Nah itu dianggar homai, kan? Padahal mamanya sudah tua. Aduh, nanti bagaimana hidupmu? Bisa kau sendiri, kan begitu. Ya. Pai mahon keturunan. Udah lama menanti. Ya. Tapi tak kunjung tiba. Sebagai buah cinta kasih kami. Ina hamuna, ina hita. Ya. Sudido mangai selama hidup. Gak ada yang terus senang hidup kita ini. Tapi bisa jadi kalau kita senang terus hidup kita ini, gak perlu Tuhan, ya kan? Amang inang, begitu. Tapi justru di masa-masa sulit itu kita diuji. Bagaimana aku ini? Marpakiri modo menangdang. BG nomor 33-an. Ya. Sudah banyak jualannya busuk di pasar. Hui dape dipajak. Au jojoto di Keramat Jati. Ya. Nggak mulai sepi. Toko-toko nggak tutup be. Deba. Kebanyakan itu. Ya. Ngerimai. Ngeluna. Ngeluta. Panuhor pe. Saotik. Alah. Ama. Balajon hepeng pe terbatas. Ya. Yang tadinya 3 kali makan kenyang-kenyang, sekarang 2 kali lah sehari, kan begitu. Yang tadinya makan buah, jus segala macam, boi, lomo-lomo, sonari, sapisang mak, sada, dah, sajeruk, sada, itu pun dah hebat. Kalau setiap hari 1, belum tentu. Nang mar buah hita, ya. Aka na jualan DKP ngat mulai ngeri. Ya, 3 ikan nasi pe.
Awi debe, aduh, jarang manuhori. Beli labu, songoni mbak, dia lekelek panuhori. Tong dodong na base, dan dia lusi denggan, kan? Tolong labu ditarik-tarik. Gak suka aku makan ikan teri, nah kan? Benarkah? Begitu. Gak suka aku makan buah atau nantilah begitu. Apa dang jadi mana mulak tu tampati, kan begitu. Ya. Lapak udah banyak yang dijual. Ini banyak ini yang jualan di Pasar Induk, manang di Cijantung, manang di Keramat Jati, marpikir. Ya. Gali lubang, tutup lubang. Mengerikan hidup ini. Waduh tahi nasib nami. Aduh musi ulun nami. Amang tahi Tuhan. Ngeri nahi. Utang bukan makin sedikit, makin banyak. Ala ido hidup berekonomi. Tu dia mahita mga leluhur sudena. Tudongan holan baido teh. Oh, sungguh. Ya. Gak ada yang bisa memberikan kekuatan yang luar biasa. Hanya Tuhanlah yang menjadi sandaran hidup kita, amang inang. Ya. Pelagi kalan siang. Dangadong kiriman niya ka yanakon na. Ape sahit nga gudang. Pakai BPJS sedihari be malumon. Dangi? Iya. Sahit nga gudang jala borak-borak. Itu biasana saya ini lansia. Kan? Adong saya kanker, kantong kering. Itu kan. Iya, kayak betu gereja pe malas. Nggak ada uang saya lagi. Kan itu. Madurung-durukku songoni. Kan. Iya. Banyak yang kita gumuli sekarang ini. Ya. Alena lebih parah muse. Ikon sakdo pikirata, bohado keadaan ni dongata, alani nama saon, gabeboy makoron manudali debata, manangot ibana, toktong satia, marpakirimo tutuhani. Ini dia. Inilah tugas gereja, tugas kita bersama. Ida di bagasa turpukon, bohado si panrong Jeremion, betul-betul ibana hot dipakirimoni di bagasan ibana martangiang. Ido amang inang bagian on ikon perludo hita manada diriku bahwa au jol mana terbatas. Naboi holan usaon alai keputusan dang diau ngelukon. Alani rikok na hita tutu di bagasan martangiang. Asa Tuhani na toktong mangalehon hagogon na baru marede mahita bukwede 4:87 tung halak na margogo. Ayat sada dot tolu tampilhon ma di layar dot musik tung halak na margogo.
napatuluhon unang tabalos najat aloni najat tapasatu Tuhani Allah Tuhanido na mampu manguhum jolma pardosa. Unang kita maniru pangalahoni parjahati. Biarlah urusannya Tuhan menghukum mereka yang melakukan kejahatan. Nyiris prasaata songodia di daerah Tapanuli Utara. PT Indo Rayon di daerah Dedotahe Porsea. Namunaka na Porsea akana bona pasugitna di Porsea di boto hamu doa na masa disi bahwa masyarakat di sini sudah tidak punya hak untuk tinggal di sana. Dipalang jalani. Dalam masyarakat di alai dipalang nasida asado unang masuk tu tempati. Dibuat dia katano naside. Di mana suara kenabian dari gereja? Apakah bukan mereka juga AKBP? Ya. Holso AKBP SUDP ala Kristen. Ya. Sampai sekarang persoalan itu tidak pernah putus. Ya. Kecelakaan P. Amata alani membela nasida di tahun Siaplusia. Masa naborat di si sampai dong namate ala perperangan terjadi di sini. Bakar membakar jago. Roma pihak hukum. Alai di tongadalan. Hona kendaraan ma amata kecelakaan. Banyak yang berkorban untuk itu. Tapi sekarang sampai sekarang tidak pernah tuntas. Bahwa musenaka kebakaran-kebakaran di luar negerian. Asa tasadari jo, apakah kesusahanku ini lebih besar dari mereka? Begitu. Bahwa borak nai HP mengadopi hagogon ni portibi. Ya. Yang punya kuasa seperti itu. Jangan gereja meniru. Lanang dilehon sebagai ketua seksi, ketua ahamuseo nahuguarion, dewan, ketua MPA anggotana. Ya. Lebih kuat kuasa itu daripada melayani. Nang gabe terbalik. Nang rorimas Tuhani Tuhamu. Laon na dinggan. Kami pipadite kumanat. Ya. Ala pertanggungjawaban tutuhan hidup. Nang taulahon penyalahgunaan huaso dihita. Karena pada waktunya Tuhan akan berbicara kepada kita semua. Naparpudi Satya hita di bagasan pakirimoni. Songon naposo ni debata hita. Ikon satu jumlah hita Satya tu Tuhani. Marpakirimon. Sampai Maranatha. Walaupun banyak orang yang tidak suka dengan kita. Menentang. Memusuhi. Membenci. Apalagi, gedo pida uluani. Sak do tu pinggol hui. Ngeri.
Itu termasuk. Ku satia audisi. Satia hita sudena. Ya. Iku pide durtikina sabar mahita. Iya. Ya. Ya. Ala auro tu keramat jati. Dang lomoku. Lomoni Tuhan itu. Ido na ikuti. Dimanapun saya ditempatkan. Ikon hujalo saat ujungnya. Justru di tengah keadaan yang sangat suram, sulit, gelap, hamaloni, ikon terjadi mahita, pajupang do Tuhan ni, ido parbuena, toktong hita radut, makobasi di Tuhan ni, adong dodongan pedita madok, luja maho uluan, tokinai maho pidda, ngapain? Pengen begini di Keramat Jati, pengen begini. Udahlah cukup. Down. Ikon hula do nadenggan di Keramat Jati. Sampai akhirnya. Semua Tuhan telah atur perjalanan hidup kita semuanya. Alani ututuk ma di bagasa turpukon amang inang. Jangan pernah kita menyerah dalam hidup ini. Walau pahit pe, parir pe, susah pe, itu jalan bagi kita untuk semakin dekat kepada Tuhan. Semakin teteda dirita. Bukan dunia ini yang mau kita cari, tapi kehidupan yang kekal bersama Kristus selamanya. Amin. Martangnya kita. Mulia tema di Tuhan. Nunga hujalo hami hatam nabadi. Di igil hosyak kami Tuhan. Asa toktong hami marpakiri mau Tuhan. Manang penamasa di ngulu nami. Alani Tuhan. Pargugui hami salhutna. Medalani hari-hari di ngulu nami. Tung songo dia pe maulna rahis dalani alai kon toktong ho mandungani hami asa toktong hami marlas ni roha majalo pasu-pasu nasyak kui tahatap sude ruas ni huria mau Tuhan kanup nasida marsada-sada narotu ibadah minggu sadarion manang nasoboi nasida alani halangan nasida. Di bagasan parsorion nasida Tuhan. Mungkin alani parsaiton nasida. Paherbang tanganmu nabadei. Pamalum sudia kasait nasidai. Mungkin alani ekonomi Tuhan. Dangadong si panganon naing di pangan nasida. Dang boy marsikola tibo yanakon nasida Tuhan si roham aka partiga-tiga pe tarlumobi Tuhan tung macai mahiudo pakilan nasida hidup bisa berubah na jolo boy las roha nasida lenuai dang Tuhan tatap nasida saluhna unang gabe mandele unang gabe ditudali nasida ho Tuhan si roham lehon hagogo ne baru leudala Tuhan asa dalami Tuhan dikuti nasida ale Tuhan pargogoe nasida saboi nasida mo nang mangadopi hamaloni Le Tuhan nabasa buat kami tuho ka naso adong dupe rokap nasida aka ianak koni ruason ali Tuhan nang barumur nasida tung tatap nasida saluhut na manang di dia nasida maringanan anakmu dui Tuhan borum dui Tuhan leo Tuhan rokap nasida be saboi nasida marlas ni roha di ngulu nasida siganupari
nang molo dangadong dope yana kon nasida Tuhan sak sonari ape naong liling nasida marumah tangga ape ho Tuhan siubeo ni nangi saboy Tuhan boy dapat urat na togu boy adong pinopar nasida nanggo palasada pe Tuhan lehon tu nasida le Tuhan nang songoni di rumah tangga ganup Rosni Huriamon mungkin mengalami degradasi holong degradasi hapor siaun pulihkan Tuhan unang gabe pardongan saripioni hancur sega Tuhan jauhkan roh-roh yang memecahkan hubungan nasida ale Tuhan main maka yana konami si bodame si bonlas ni roha di tonga-tonga ni keluarga boy mana toras nalas rohana Tuhan mangida ka kecerdasan yana konna haburjon mangi toko ale Tuhan pasu-pasu maka naposom ale Tuhan na mangula di tonga-tonga ni khusus Huriamon AKBP Keramat Jati leo dihami hasadoni roha hagogoon semangat lo melayani Tuhan ale Tuhan nabasa sudiaka ina nama balu pe Tuhan punguan inahanna secara khusus Tuhan mangido nasida asa toktong pasu-pasumu mangulu nasida siganup ari apuli nasida mulo marsak nasida Tuhan pargogoi nasida pamonang nasida unang gabi madele nasida hodo ama di tonga-tonga ni nasida na mangalun pos ni roha di nasida ale Tuhan le Tuhan nabasa nang sungoni akka lansia na tua-tua nami tatap nasida Tuhan di pardangolan nasida mungkin di luar nasida mekel ale di bagasan roha nasida tung mace dangol susah Tuhan apuli nasida pargogoi leon hai pason gajang niubur di nasida sudah akapino pernami manang di dia nasida maringanan hodo na mangaramuti nasida padau siap parmaraan lehon rezeki tu nasida salutna kana markarejo ale Tuhan le Tuhan onma tangyang nami secara khusus sebuah kami akan namarsai Tuhan ruas ni Huriam amang Jonathan Joshua di rumah sakit Polri inang nyonya nenggolan baru napi 70 di rumah sakit Harapan Kita Winda boru Sinaga di rumah sakit Keramat Jati amang sintuaka si manjuntak opung arga moliate Tuhan nungga mulak sian rumah sakit nasida di bagasan Hamalumon nang songoni inang nyonya tambunan boru manihuruk dirawat di rumah sakit Kesdam Cijantung nang songoni Frandes Sitio dirawat di rumah sakit Rituan Mauraksa nang ruas inang nyonya Sormin Sarintan baru Haryanja di rumah sakit Pasar Rebo Tuhan apeho tanganmu nabade nagok pasu-pasui pamalum sait nasida Tuhan nang keluarga pe Tuhan papos roh nasida di pamalu podo nasida Tuhan samulak tu bagas nasida be di bagasan lasni roha atong Tuhan parohai pardalanin ngulu nami sudena karos ni huriami di bagasan minggu depan Tuhan asaboi sude Tuhan mardalan di bagasan pakirimun na situtu tuho ale Tuhan alani dongani hami saluhutna di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami martangi yang hami tuho amin. Puji matuhata marede mahita. Thank you.
Eliata Martangiang Mahita. Ale debata amanami na di Banua Gijang. Hodo harorowan ni saluhut sileleo na denggan. Dot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasat hami masyana nilehon mitu hami. Len nami tuho. Sai jalo may gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asau perhasiak kami pelianon. Petibulhon harajaunmu. Di tonga-tonga ni huriam. Dohot di portibion. Hai marohan nami marhite-hite totim. Asalam hutadahami godang selelenmi tuhami. Asalam girgir hami mandok muliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Amanami na di Banua Gijang. Sai pinorbadia ma goarmu. Sai Roma harajaunmu. Sai saut malomoni roham di Banua Tongaon songona di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Sesama dosa nami, songon panesa nami. Di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togihon tu panguncunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Dusondakon Tuhan debata ma bohina tuho jala asima rohana midaho. Di do pakot Tuhan debata ma bohina tuho jala di pasorhon ma damena tutotim. Sadok, Parhalado, HKBP, Kramat Jati, Pasahato, Tuhita, Sudena, Tarumobi, Haming, Aka, Naposene Tuhani, Nama Kobasi di pukul 10.30, Pasahato Namido. Selamat hari Minggu di Hita Salutna. Tuhan memberkati. Horas, Horas, Horas.